Жьыщхьэмахуэ хъуа цӏыхум ущыӏуплъэкӏэ зэуэ къыпхуоуш гупсысэ зэхуэмыдэхэр. Бынырылъхухэм гуфӏэжу яхэсрэ абы я гуфӏэгъуэмрэ ехъулӏэныгъэмрэ игъэин хьэбэздэс Даур Зурят мы махуэхэм и ныбжьыр ирикъуащ илъэс бгъущӏ. И акъылыр жанрэ и зэхэщӏыкӏыр къабзэу махуэщӏым екӏуэлӏа нанэм цӏыкӏунитӏэхэр къыщыбгъэдэлъадэкӏэ таурыхъ яжриӏэхэм къыдэкӏуэу къуэлъхуолэри ярегъащӏэ. Нанэ, уи махуэм сынохъуэхъу. Упсэу, упсэу, си сабий дахэ, упсэу. Нанэ Зурят Атоси. Нанэ Зурят жи. Нтӏэ, нтӏэ, жыпӏэт жи фэзгъэцӏыхуатӏэ. Аллахумэ салли аля, къулъхуолэ. Субхьаналлах. Субхьаналлах. Уалхьэмдулиллах. Уалхьэмдулиллах. Уа ла илахьа иллаллаху, Аллаху акбар. Уа ла илахьа иллаллаху, Аллаху. Ахэр яцӏыху, а щыр язгъэцӏыхуауэ яцӏыху. Сабиигъуэр насыпыфӏэу щытыныр зи хъуэпсапӏэу къэтэджа, ар къулейсызыгъэкӏэ гъэнщӏауэ къызыдекӏуэкӏа Зурят нанэ гукъэкӏыжхэм хешэж гугъу ехькӏэ псыхьа гъащӏэ гъуэгум и къежьапӏэхэм. Сэ си адэр сцӏыхужкъым сызэрыцӏыкӏурэ. Си адэр симыӏэжу, сыкъэхъури си адэр лӏа. Папэ жэуэ зэи жысӏакъым. Ауэ уи анэр уиӏэмэ уибэкъым. Алыхьым и шыкуркӏэ си анэр сиӏа. Алыхьышхуэм дыкъихъумэурэ дипӏа ди анэ, ди анэ мыгъуэри ибэу. И дыщкӏи мыхъарзыну, дыкъызыхыхьа лъэпкъымкӏи мыхъарзыну, я щхьэгъусэ, си адэ тӏэкӏу мыгъуэри димыӏэжу, гугъу ехьурэ си анэр хуабжьу гугъу ехьурэ псэуа. Нэрыбгитху, нэрыбгитху дипӏа, дыкъэхъуа нэрыбгитху. Си адэр сымаджэурэ нэрыбгитху дыкъэхъуа. И кӏэр сэра. Ди анэ тхьэмыщкӏэ мыгъуэри гугъу къыддехьа. И ӏулъхьэ тӏэкӏу мыгъуэ дэ къыджьэдилъхьэмэ, езым ишха фӏэщӏ мыгъуэрэ апхуэдэурэ псэуа. Унэ димыӏэу, жьэгу димыӏэу. Ди унэр жьы дыдэ хъуауэ, ди адэр нэхъыжьти, зэхагъэкӏщ аби, унэ щӏыпӏи сыти хуэмызэурэ, сымаджэ хъури, сымаджэурэ, сымаджэурэ лӏэжа, пари хуэмыщӏэрэ. Абы къыхэкӏкӏэ уни димыӏэу, жьэгуи димыӏэурэ, ӏей дыдэурэ дыпсэуа. Щӏымахуэ хъуа, уае хъуа, уэс къос, уае. Бацэм дыхэлъщ. Ди ӏуэхур гужьеигъуэу. Арщхьэкӏэ Алыхьым дыщыгужьеикӏтэкъым, дысабийти гужьеигъуэ жыхуаӏэри тцӏыхутэкъым, къыдгурыӏуэтэкъым. Нэху щымэ, мо щӏымахуэ уаем цыхэр, уэсхэр цыуэ къытехьэжауэ блынхэм фӏанэмкӏэ къеттхъунщӏэхмэ, пэгункӏэ щӏэтхыурэ уэсхэр, апхуэдэурэ дыпсэуа. Атӏэ, апхуэдэ бэлыхьхэм къыхэтэджыкӏа быныр анэм и щӏэгъэкъуэн мыхъуу къэнэнт. Балигъыпӏэм иувэным хунэмыс щӏыкӏэ Даур Зурят и шыпхъу нэхъыжь Жан и гъусэу губгъуэ ӏуэхухэм зрат ирипсэун, иришхэн хьисэпкӏэ. Жанрэ сэрэ ӏыхьэ ныкъуэ длэжьурэ дыпсэуа зыкъомрэ. Зы ӏыхьэм тӏури диту ӏыхьэ ныкъуэ длэжьурэ. Ауэрэ апхуэдэу зыкъомри дыщытри, нэхъ дыкъыдэкӏуэтей, нэхъ къаруи къэдгъуэтыж, нэхъ зыгуэри дыкъэхъужхэри, тӏури ӏыхьэ зырыз длэжьу диувэжа. Яугуэшмэ, къытхуаугуэшмэ, гектар бжыгъэ зырыз тхуагуэшмэ, абы диувэмэ, длэжьурэ дыпсэурэ. Хадэ дыпщӏа, нартыхур къитхыжа, нартыхур длэжьыжа, нартыхур дэтшыжа, къетшэлӏэжахэ. Заготовкэу едгъэшахэ. А нартыхухэр къэтхыжри кучкэ-кучкэу зэтетлъхьэхэри, звенор зэрыхъум къытрагуашэри, кучкэ бжыгъэу угуэшауэ щӏымахуэ уаем дыхэту уэсым, хъыдан вакъэ тщыгъыу, ди лъакъуэ тӏэкӏу мыгъуэхэм пари ямыцӏыхужу. Апхуэдэурэ губгъуэм жэщ нэгъунэ дитурэ, жэщ хъухункӏэ нартыхур дэтшмэ къредгъэшэхыжмэ, заготовкэу ирашэхыурэ апхуэдэурэ дыпсэуа. Нартыхухэр щыдухым, кӏэтӏрофым дыкӏуа, кӏэтӏрофыр щыдухым, семышкэм дыхуа, семышкэр щыдухым, мэкъум дыкӏуа. Апхуэдэурэ зыр духмэ зым дыкӏуэрэ дылэжьа хуабжьу. А дэ хъыджэбз цӏыкӏуу дыщыкӏуэм щыгъуэ япэм пхыр жаӏэу ар фэ фцӏыхунукъым, пхыр ӏуахт, овёс яхт косилкэкӏэ вы щӏэщӏауэ. Апщыгъуэм ди тхьэмыщкӏэгъуэу Бырэ сэрэ зы ӏыхьэ диту дыщылажьэрати, Ди гуфӏакӏэм дэткӏуу дэт овёс къыпытлъэфурэ. Ахэр къэтхьт. Щхьэл цӏыкӏу диӏэти, нывэ щхьэл цӏыкӏу диӏэти, абыкӏэ тхьэжурэ. Дыхьэжтэкъэ, тхьэ, ди гуфӏакӏэм дэ дыкъэлъэлъыжти, хьэцыпэм дишхыу. Ар тхьэжт, ар хъудыру дгъавэти, дефэти, пщэдджыжьым аргуэру дыкӏуэт. А восыр лъагэт, и хьэуазэр хуабжьӏейт, хьэлъэ мыгъуэт, ахэр зэкӏуэцӏытпхэт. Губгъуэ лэжьыгъэхэм къыдэкӏуэу Зурят унагъуэ ихьа нэужь, нэгъуэщӏ куэдми зритащ. Псэун, бын къыщӏэхъуар ипӏын, ар зыхуей хуигъэзэн папщӏэ ӏуэху зэхэдз ищӏакъым. Фӏыщӏэ къыхуащӏу пэрытащ дэтхэнэ ӏуэхуми. Зыхыхьа унагъуэми заригъэзэгъын, лъэпкъым ядекӏуэкӏын хуейти, гъэсэныгъэ зыхэлъ бзылъхугъэм псом я гур зэуэ къыдищэхащ. Зурят ди унагъуэм къыщихьам щыгъуэ си адэм нэхъыжьи яӏэтэкъым. Езым уже къыщрашыж махуэм, линейкэкӏэ абы щыгъуэм аратэкъэ, линейкэ бгъуэтырт. Линейкэри къиумыстищ, абы итӏысхьэри, а си адэр зэрылӏыжьу Зурят ди пщӏантӏэм къытхудиша. Ар жиӏа, ди адэм щӏалэ иӏэтэкъыми. ӏэ, сэ си нысэкъым, жиӏащ, сэ сипхъущ, жиӏащ аби. Линейкэм къриша, езыр ису, пщӏантӏэм къызэридишэм хуэдэу мыбыкӏэ къызэрагъэшынэхэр ягъэувауэ щыту, си анэ нысэгъухэри сытри псори щыту зыкъэмынэ, уэрей парэм фезмыгъэӏэбынэ сэ, жиӏэр сэ сипхъущ, сэ къисхыжащ, абы езым къытхурихыжа. Абы щыщӏэдзауэ нобэ Зурят ди нысэу тлъытэкъым Даурхэ, дипхъу фӏэкӏа. И зы махуэ Зурят ди унагъуэм зэрихьэрэ и макъ зэтрихыу ӏейуэ цӏыху епсэлъакъым, ину и бын епсэлъакъым. Гъунэгъури, ӏыхьлыри псорикӏи фӏыуэ илъагъуу, псорикӏи зы къэмынэ Зурят дызэришалӏэу, Зурят клейуэ диӏэу нобэ къыздэсым допсэур. Даур Зурятрэ и щхьэгъусэмрэ зыпхъурэ къуиплӏрэ къащӏэхъуэри, зэрыхуэфащэкӏэ гъащӏэм хагъэбэкъуащ. Сабиигъуэ, щӏалэгъуэ зэман гугъухэр хэкӏуэдэжащ блэкӏа жыжьэм. Къэнэжащ ар гукъэкӏыж хьэлъэу. Иджы Алыхьым и шыкуркӏэ тӏуэтэжауэ допсэу, дышхыни догъуэт, щытӏэгъэни догъуэт. Алхьэмдулиллахь, Алыхьри къыддоӏэпыкъу. Ди сабийхэри цӏыху хъуа, унагъуэ зырыз хъуахэ, бын загъуэтахэ, мэпсэухэ, мэтхъэж, унэ яӏэ, жьэгу яӏэ, машинэ яӏэ. Псоми сахуэрэзыщ. ӏулъхьэ ирагъэхынукъым сэ схуэныкъуэу. ӏулъхьэ. Алыхьым и шыкуркӏэ, Алыхьышхуэм фӏыщӏэ хузощӏ, анэ-адэ гущӏэгъу яӏэу Алыхьым схуищӏауэ, я гур къысхуэмыгъум фӏыуэ сыкъалъагъу. Къэкӏуэхун къэсхункӏэ, и ныкъуэр Черкес дэсщ, и ныкъуэр Дружбэ дэсщ, и ныкъуэр нэгъуэщӏыпӏэ щыӏэ. Мыдей Мурадин мыдей сыхэсу сопсэу. Аращи. Псоми сахуэрэзыщ, фӏы дыдэу сыкъалъагъу. Нысэ цӏыкӏухэр хьэлэмэтхэ, дызэгуроӏуэхэ, дызодэӏужхэ. Псалъэмакъ къытхэӏукӏкъым Тхьэм и шыкуркӏэ. Адыгэ бзылъхугъэ къызэрыгуэкӏыр жьыщхьэ махуэ хъуауэ и илъэс бгъущӏыр быным щыхуагъэлъапӏэм къызэхуэса ӏыхьлыхэм, гъунэгъум, благъэм яхуэдэуи псалъэ гуапэмрэ фӏыщӏэмрэ къыхуащӏу Хьэбэз администрацэм и лӏыкӏуэхэри гуфӏакӏуэ къыхуэкӏуащ. Абыхэм ящӏэж Зурят щхьэкъэмыӏэту къуажэ лэжьыгъэхэм зэрыхэтар, иджыпстуи пщӏэ зыхуащӏ нэхъыжьыфӏу Хьэбэз зэрыдэсыр. Срогушхуэ мы унагъуэм си хъыджэбзыр унагъуэ къызэрихьар, лъэпкъ зэрыхуэхъуар. Зурят нэхъэ нэхъ бей иджыпсту мы зэманым зы щыӏэкъым. Сабийуэ 170 къыщӏэхъуауэ-щэ, я сабийхэм мыдрейм къащӏэхъужауэ апхуэдиз мэхъухэ. Пхъурылъху цӏыкӏуу пщыкӏутӏ мэхъу, акӏэ адрей внук, правнучкэ жыхуиӏэхэм хуэдэу пщыкӏубл мэхъу. Абы нэхъ хъер сыт узыхуейр мы зэманым? Нобэ дэри ди гуапэ, и гур зэӏухауэ, нэмыщӏу, я сабийхэм ящыгуфӏыкӏыу унагъуэм зэрисыр. Тхьэм куэдрэ, и жьыщхьэм къемылъытауэ, Зурят иджыри я сабий цӏыкӏухэм я хъер ялъагъуну сэ сыхуей. Абы нэхъэ нэхъ гуфӏэгъуэр, абы нэхъэ нэхъ хъерыр зы щыӏэкъыми. Тхьэм жьыщхьэ махуэ зэрыхъуам хуэдэ къабзэу, и гур къабзэу зэрыщытым хуэдэ къабзэу. Сэ сыхуей иджырикӏи мис мы къуажэм щыгуфӏыкӏыу, къуажэм хъеру дэлъым ящогуфӏыкӏри, я сабийхэм апхуэдэ къабзэу ящыгуфӏыкӏыну сыхуей сэ. Къыщалъхуа махуэр зыгъэлъапӏэхэм зы плъапӏэ гуэр яӏэщ, гугъапӏэ зэхуэмыдэхэм хуокӏуэр, насып гуэрым поплъэ. Даур Зурят сабиигъуэм гугъу зэрехьар иджы иӏуэтэжащ, насыпыфӏэу, жьыщхьэ махуэу и илъэс бгъущӏыр кърегъэблагъэ. Уеблэмэ, сыт щыгъуи къыдэгъуэгурыкӏуэ и шыпхъу нэхъыжьри къыбгъэдэсщ. Къохъуэхъу, блэкӏа илъэсхэм мащӏэу тӏэкӏу тоӏэбэж. Си шыпхъумрэ сэрэ фӏы ӏейуэ дызэрылъэгъуа дызэрыцӏыкӏу лъандэри зэи зэщыхьакъым икӏи зэуакъым адрей сабийхэм хуэдэу. Фӏыуэ дызэрылъагъут, ди гум сыт ди гукъеуэр зэжетӏэу, дэнэ дыкӏуэми дызэдэкӏуэу дызэгъусэу. И дыдыхьэшхт, дызэпсалъэт, дызыщыгуфӏыкӏт. Апхуэдэу дыпсэуа фӏыуэ дызэрылъэгъуа Алыхьым и шыкуркӏэ дызэдэлэжьа. Си шыпхъу нэхъыщӏэм насып иӏэну, узыншагъэ иӏэну, и бынхэм я ӏейр имылъагъуну, ара дэ дызыхуейр иджысту. Гъащӏэу къэдгъэщӏар Алыхьымкӏэ дыхуэразыщ, узыншагъэу къыдимытамкӏи дыхуэразыщ. Нанэ ӏумахуэм и жьауэм щӏэт быныр гуапэу, щабэу, и анэм гуфӏэр къыщӏихыу хуохъуахъуэ, хуоупсэ иджыри куэдрэ и хъыбар гъэщӏэгъуэнхэм щӏигъэдэӏуу я жьэгум дэсыну. Ди анэр диӏэхукӏэ сабий дэри Алыхьым хуэдэ мис дригъэӏэ, дрогушхуэри ныбжь къытекӏыу тетщи, Алыхьым куэдрэ иджыри иджыри апхуэдэу узыншэу дригъэӏэ. Дыхуэарэзыщ. Гуауэу къыдэпсалъакъым зэи. Постоянно и макъыр щабэу, и макъыр гуапэу къытщыгуфӏыкӏыу дыкъакӏуэмэ ара зэрыщытыр. Дэ щыгъэтшауэ ди нысэхэми ди сабийхэми хуабжьу фӏыуэ щогуфӏыкӏхэ къакӏуэмэ, фӏыуэ зэролъагъухэ. Дыхуейщ 90 иджы хъуами, я Алыхь, гъащӏэу къритар псэухукӏэ узыншэу псэуну. Нанэ сыкъыдыхьэмэ мыдей. Нанэ дей сокӏуэ жысӏэу сыгуфӏэу сыкъокӏуэ каждый раз си гум гуӏэфӏу къысхуинауэ сызэрыцӏыкӏу лъандэрэ. И гупэ сщылъу, унагъуэ сихьэхункӏэ и гупэ сщылъурэ схьа, и дэгъусэу сыжейуэрэ пщыхьэщхьэкӏэ таурыхъ зыщымыщхэр къыджиӏэу, къыджимыӏа щыӏэкъым. Ахэр си гум къинауэ иджыри сабийхэм яжызоӏэ сэ си бынхэми, нанэ мыр жиӏэу щытат жысӏэурэ. Си щхьэцхэр школым сыщыкӏуэкӏэ сыкъигъэтӏысмэ, пщэдджыжь къэс дахэ дыдэу схуиухуэну, лентэ зыщымыщхэр хилъхьэу, бантхэр хилъхьэу. Куклэм хуэдэу сигъэдахэу сигъакӏуэу щыта школым, ахэр си гум илъщ. Сыт школым уцӏыкӏу, усабий, сэ цӏыкӏурэ укъыщӏыхьэжмэ, си анэр лажьэт, си адэр лажьэти, нанэ сыт щыгъуи щӏэсти. Всегда тхуэпщэфӏауэ, пщтырыбзу, ӏэфӏыбзу хьэзыру столым тету дыкъэкӏуэжмэ, дышхыу. Алыхьым иджыри узыншэу куэдрэ дригъаӏэ, къытщхьэщытщ, догуфӏэ. Унэ кӏуэцӏым щыуиӏэ дахагъэм зыщиужьынущ унэ щӏыбми. Даур Зурят унагъуэм щиухуа зэхущытыкӏэр быным хыхьащ гъащӏэм. Нанэ ӏумахуэм къытепщӏыкӏыжа зэрылъху-зэрыпӏыр зэгурыӏуэу насыпыфӏэу дунейм тетщ. Мис аращ сабиигъуэ хьэлъэм ипсыхьа Даур Зурят и плъапӏэ нэхъыщхьэу щытар. Иджы ар нахуапӏэщ, къаплъэмкӏи щапхъэщ.